Gixxer Mags, hulihan, harap, bingkong. Yan, noon, tama, laki. Kabilaan. Blue. Yan, kita naman sa ikot. Pinaikot na mga kabiruta. Yan, kay Idol. Oh. Tangali. Diyan lang sa pili. Pili man lang, pili. Gixxer Mags, harap likod. May tama yan. Napasarap yung patakbo. Ayan, pangalawang mags tayo mga bossing. Yung unahan naman to, tapos na yung panghulihan. Ayan. Bingkong. Halatang halata. Ayan o. Tingnan natin pag naayos na mamaya. Yes, yan. Videoan tayo. Sa video nga hindi na nahilig. Pintura na lang kaya yan, yung nahiling ta. Pero may video. Goods na. Yun eh. Yan, okay na yung pangunahan ni Idol, bossing. Oh. Mapintura na lang, wala na yung bingkong. Yan. Before and after. Peace.